C'est drôle qu'on ait attendu cette heure de la nuit si tardive pour enfin commencer à se parler, tu ne trouves pas? D'ailleurs, est-ce la nuit, est-ce le matin, on ne sait pas bien. À croire qu'on ne pouvait se retrouver qu'entre chien et loup. Et pourtant nous voilà indubitablement, tu en doutes, toi? Non. Je sais que tu n'en doutes pas, car de toute évidence, nous voilà, œil tiré, dos voûté, aujourd'hui, dans cette fraîche matinée qui s'annonce radieuse. Car qu'on le veuille ou non, de toutes les manières, aussi surprenant que cela puisse te paraître, je sais très certainement que cette journée s'annonce radieuse, car nous voilà. Tu ne trouves pas? Il y a si longtemps que nous avons attendu, que nous attendons. Pourquoi? On ne sait pas bien. Oui. Il doit y avoir une raison, car rien n'arrive jamais par hasard. Cette raison, je ne la connais pas encore. Peut-être est-ce d'ailleurs ce que nous allons ensemble tenter d'élucider aujourd'hui. Le terme est particulièrement bien choisi, semble-t-il, car en effet, c'est bien d'élucider dont il s'agit. Faire lumière. Faire jour sur ce mystère, faire matin sur cette nuit. Et si c'est ce matin ou cette nuit, comme tu préfères, moi je vois le matin, j'entends déjà les oiseaux du jour. Mais si tu préfères que ce soit la nuit, alors je ne discute pas. Disons que je viens te chercher au fond de ta nuit et que tu me trouves dans mon petit matin. Disons les choses comme ça, si cela te convient. Mais de quelque façon que ce soit, si nous nous retrouvons aujourd'hui, ce n'est pas par hasard. Et en cela, permets-moi de te dire, pour trancher la question, que c'est un grand jour. D'ailleurs, si j'avais su, j'aurais dit autre chose pour l'occasion, mais comme tu le sais, tu me prends tout à fait au dépourvu. Et cela n'est pas pour me déplaire, car c'est vrai, je t'ai attendu si longtemps. Et tu le sais. Oui, tu le sais, ne tourne pas ta tête. Tu me diras, après avoir tant attendu, la moindre des choses est encore d'arriver par surprise. Ah, mais ne commence pas à faire ta bouille. Pourquoi tu fais ta bouille? C'est parce que je parle de surprise, c'est ça? Mais ne fais pas ta bouille, enfin, je t'en supplie, ne blêmis pas comme ça. Ne range pas tes larmes derrière tes yeux, sous tes joues. Laisse-les couler, s'il te plaît. Ne retiens rien, il n'est plus temps. Pleure s'il le faut. Tu as déjà pleuré des milliers de fois en toute sécheresse derrière tes yeux d'enfant. Alors, je t'en supplie, au moins pour aujourd'hui, ne fais pas ta bouille, ne blêmis pas, n'écrase pas tes sentiments, laisse-leur libre cours, car regarde. Pour une fois, nous voilà réunis, non par hasard, c'est vrai, mais comme par magie. Pour une fois, nous voilà tranquilles, et nous pouvons parler, nous pouvons le faire. Alors laisse, voilà. Abandonne ton bras. Laisse-moi te caresser un instant. Parfois, le hasard fait bien les choses, comme quoi. Vraiment, tout cela tombe à pic. Non, ne repars pas. Ou alors si, repars. Repars et regardons-nous encore pendant longtemps, tels deux chiens de faïence, c'est ça? C'est comme ça qu'on dit? Tels deux chiens de faïence ou deux loups de porcelaine, si tu préfères, pour savoir qui de toi ou de moi fera cette fois le second pas. Oui, car le premier pas est fait. Je sais que cela t'effraie, pourtant nous y sommes. Je suis désolé. Je ne sais qui de toi ou de moi a bougé, je ne sais qui a fait ce premier pas, mais de toute évidence, nous voilà, en cette heure, réunis, et alors sans doute, n'avons-nous plus qu'à nous parler, hein? Non? Qu'en penses-tu? Tu peux t'obstiner à ne pas répondre. Tu sais, je te sens. La façon dont tu m'écoutes, dont tu respires, elle dit beaucoup, tu sais. Même quand tu ne réponds pas, tu parles encore. Je sens tout de toi. Je te sais par corps. Tu peux tourner le dos, oui? Si tu savais comme ton dos est éloquent. Il me raconte tout, lui. Alors tourne-moi le dos, et pendant ce temps, moi je songe. Mais derrière la nuit là, où bleu d'opale, elle devient sereine, certaine, chaude, pleine de lumière. La nuit dort. Tu la connais celle-là? Tous les soirs, la nuit dort, te caresse. Tu préfères ne rien dire? Laisser l'attendre. Me laisser attendre, nous laisser attendre. Car c'est nous que tu pénalises là, tu t'en rends compte? Ah non, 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 je ne te fais pas la leçon. Ne fais pas mine de non, non, je t'arrête tout de suite. Je ne te fais pas la leçon, mais j'essaie de définir ensemble les conditions de notre existence commune. Car que tu le veuilles ou non, nous existons ensemble. Et cela est bien certain. De quelque façon que ce soit, nous existons l'un pour l'autre.
l'autre. Il n'est pas question ici de chien ou de loup, c'est bien clair que nous sommes confondus. Regarde, si tu veux, nous sommes deux cons fondant lors du crépuscule. Nous sommes deux cons supporters face à une pelouse sans match. Nous sommes un couteau et une fourchette devant un noyau d'abricot. Nous sommes deux enfants devant une maison en feu. Nous sommes de la musique dans un dancing désert. Nous sommes deux écuelles quand on a perdu les animaux. Nous sommes un rideau tiré derrière un volet. Nous sommes la plage quand il n'y a plus de mer. Nous sommes des nuages sans ciel, deux lèvres solitaires. Nous sommes ce que tu veux, mais nous sommes là ensemble. Et tu ne t'en vas pas de moi, je te le dis tout de suite. Tu ne t'en vas pas de moi, tu ne peux pas. Mets-le-toi dans la tête, tu ne t'en iras pas. Tu resteras près d'une façon ou d'une autre. Tu resteras près de nous, lestement penché, toujours un peu à genoux, en dévotion, devant l'amour qui fut, devant la vie qui, hier encore, était là. Alors, quitte à rester près de moi, de face ou de dos, par la nuit ou le matin, entre chien et loup, d'une manière ou d'une autre, autant se mettre tout de suite d'accord sur la façon dont nous nous ignorons, au moins de ça. Tu veux bien ? Mais oui, je sens que tu vas bien. Ton dos sourit. Mais si tu savais comme il sourit, ton dos, il sourit tellement, cela me donne envie de pleurer parfois tant il sourit. Parce que justement, je songe à tous ces moments où l'air de rien, tu l'as fait taire, ce dos, ce joli dos qui ne demande qu'à rire. Et je suis heureuse, si tu savais. Je suis si heureuse de savoir, peut-être je me trompe, de sentir du moins près de moi, tranquille, ce dos qui sourit. Peut-être n'est-ce que ça, d'ailleurs, l'amour. Peut-être est-ce aussi simple que ça. Se réjouir infiniment de savoir que l'autre existe, là, à côté de nous, loin ou pas, quelque part, vivant. Et aussi se réjouir infiniment de se savoir là pour l'autre, à ses côtés, infiniment prêt, prêt à l'aider, à le soutenir, à l'aimer, à le chérir. Tu ne penses pas ? Alors pourquoi tu fermes ta gueule ? Pourquoi tu souris pas, putain ? Ah ben alors ne bouge pas, c'est très bien, c'est encore le mieux. Entamons lentement les soubresauts infinis de notre muette cavalcade. Donne-moi ce dos, je le regarde, je l'écoute. Tu es magnifique. Nous portons en nous 1000 cicatrices, et à chaque instant, chacune de ces plaies crie en silence, et cela fait un bruit immense dans la nuit autour de nous. Tu l'entends ? Alors ne fais pas mine, s'il te plaît, ne fais pas bouille pour ne pas m'énerver, pour ne pas réveiller toute cette colère qui dort autour de nous. Mais tourne-moi le dos, c'est bien. C'est un grand jour tout d'abord parce que nous voilà, et c'est rare. C'est rare que nous voilà ici tous deux réunis. C'est rare, non ? Tu trouves pas ? Il ne te semble pas. Et pourtant, c'est très rare. Si, je t'assure, c'est très rare. Il me semble même que je ne t'ai jamais encore rencontré. J'en suis sûre, je ne t'ai jamais rencontré. C'est certain. Excuse-moi de le dire comme ça, sans préparation, mais c'est bien sûr, c'est certain. Nous n'avons jamais rien fait que nous croiser tous les deux. Excuse-moi, je dis ce que je pense comme ça me vient. Nous n'avons jamais rien fait que nous croiser dans cette chambre immense que tu as bâtie pour nous. Et aujourd'hui, nous profitons de ce calme, de cette vacance du matin, comme si la mer était à 2 pas, pour nous rencontrer. Car encore une fois, il me semble avec certitude que nous sommes à l'orée du matin. Il n'y a que l'aurore pour façonner telle lumière et creuser ainsi nos visages. Alors d'accord, peut-être sommes-nous un peu fatigués, sans doute avons-nous vieilli, mais ce n'est pas cela, je te jure que c'est la lumière du matin qui donne cet aspect si étrange à nos visages. Alors regarde-moi, n'aie crainte. Si tu as vieilli, c'est que j'ai vieilli aussi. Le temps, si cruel soit-il, a encore assez d'indulgence pour passer également sur chacun, mais n'est-ce pas aussi un peu l'émotion, comme on dit ? Car osons le terme, c'est bien sous le coup d'une émotion que nous nous rencontrons aujourd'hui. Sous le coup, sous la force, sous l'impact clair d'une émotion. Je veux dire, hier encore, on s'évitait comme par hasard, mais avec constance. Et tout à coup, sans raison, tout aussi par hasard, on se trouve. On se retrouve là, entre 2 portes, et on s'arrête. Ce n'est rien, mais c'est déjà immense, tu sais. Tu te rends compte ?
En fait, tu peux garder le dos tourné, tu as déjà accompli le chemin. Jubile. Car tout est fait déjà. Il ne te reste que la cerise, mon chéri, je te jure, kiffe. Kiffe, je te dis, putain, mais kiffe! Ou trouve une solution, fais quelque chose. Je t'en supplie, kiffe et ferme ta gueule. Tourne le dos et kiffe, oui, souris, t'en supplie. Pleure s'il le faut, mais souris en même temps. S'il te plaît, pleure et souris en même temps. Kiffe, kiffe, kiffe ou je te gifle. Je te jure, je te gifle. Alors pleure, oui, pleure en me tournant le dos, mais souris, souris en même temps. Ah, regarde! Je me suis fait mal à la main. Ça ne me ressemble pas, ça n'est guère mon habitude, et puis cette table ne m'avait rien fait après tout. Ah voilà, la voilà en 1000 morceaux, on la recollera. Peut-être on pourra recoller au moins ça, tu ne crois pas? Le marbre, ça se recolle, non? J'y connais rien en construction. Si je construis, c'est par hasard, et si je détruis, c'est par passion. Regarde, je me suis fait mal à la main tant je suis en colère. Car je suis en colère. C'est un bon sentiment, la colère. Parfois, cela nous fait du bien d'être en colère. C'est vrai. Et là, je suis en colère. Je ne sais pas pourquoi je suis en colère. Pourtant, tout va bien. Mais je suis face à une colère sans raison. Hein. Peut-être nous faudrait-il apprendre aux enfants la colère. Apprendre à suivre ses traces, reconnaître ses couleurs. Les couleurs de la colère. C'est ça. Il y a de bonnes colères et de mauvaises colères. Il faut savoir l'apprivoiser. C'est un sentiment si fondateur. Peut-être même est-ce l'origine du monde entier, qui sait? La colère, le déluge. C'est ça, le déluge de nous. Regarde, nous voici à l'orée de nous-mêmes, prêts à nous parler comme deux chiens et loups à l'assiette de la clarté. Nous voici au stigmate du déluge. Non, non, à la source, je veux dire au delta, à l'estuaire, à l'entrée du déluge, à l'orée du village. Alors allonge-toi avec moi et regarde. Doux paysage, regarde comme nous sommes beaux. Voilà, tourne la tête vers moi. Oui, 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 c'est magnifique. Regarde nos yeux de loup dans le miroir. Regarde comme c'est intrigant. Regarde comme c'est doux et violent à la fois de voir la colère se faire, se nouer, se dénouer, se renouer. Regarde la nuit. Écoute-la qui chante. Tu entends? Non, tu n'entends pas. Tu ne veux pas entendre. Tu ne veux pas voir. Tu as fermé depuis longtemps toutes les écoutilles. Tu as fermé les portes pour être sûr que jamais personne ne puisse venir te tirer de ton enfer. Car tu t'y plais. Oui, ne mens pas. Tu t'y plais bien, salopard. Tu t'inventes du tracas, tu crées le marasme dans lequel tu crois plonger. Tu te donnes des raisons de te pendre. Tu remplis le verre d'eau dans lequel tu te noies, mais je vais t'attaquer à la truelle, espèce de poubelle. Je vais te dégommer, je vais te fracasser d'amour, tu vas céder, je te dis, espèce de salopard. Je vais te dézinguer jusqu'à ce que tu te rappelles, Car taper ta tête contre ma tête, la cogner jusqu'à ce que confondue elle soit, tu connais ce procédé de taper ma tête contre la tienne jusqu'à ce qu'elles se confondent. Tu te souviens de ce genre de truc ou ça ne te dit plus rien? Tu as oublié comment on fait pour taper deux têtes l'une contre l'autre? Pourtant, certains soirs près de la plage, alors que les voitures passaient à vive allure tout près de nous, tu savais bien comment taper deux têtes. Tu te souviens? Non. Tu as soigneusement oublié, tu nettoies, tu laves, il faut tout jeter. C'est bien ça que tu te dis? Eh bien, jette encore, jusqu'à ce que par surprise, un soir, je me jette sur toi. Et alors de deux têtes qui se tapent l'une contre l'autre, tu sauras comment faire pour les confondre, j'en suis sûr. Et il est probable, encore une fois, que nous nous retrouvions l'un muré dans l'autre, l'autre noué dans l'un et l'autre réunis par la nuit ou le matin. Et cette fois-ci, tu ne pourras plus me tourner le dos, mon chéri. Je te tourmente, je suis désolé. Je t'empêche de dormir comme au bon vieux temps lorsque nous étions petits et que dans le lit, j'inventais les histoires pour t'empêcher de dormir. Mais je suis revenu du fond du placard où tu m'avais rangé, mon chéri.
de cette grande nuit où tu me tenais tapis par toi sous le tapis avec les rats. Et soudain me voilà. Regarde comme je suis belle. Je suis belle, non? Dis-le-moi. Allez, je t'en supplie. Dis-moi que je suis belle comme avant. Regarde-moi avec tes yeux de pluie, tes yeux de soleil. Reverdis mon tendre ami. Reverdis. Je t'en supplie. Je t'aime. Tu comprends? Je sais, ça n'en a plus l'air, ce n'est plus du tout comme avant, mais regarde. Ça vaut encore le coup de me voir rire, non? Ça vaut encore le coup de boire encore un coup et de tenir tête à la nuit, non? Tu ne crois pas? Je t'en supplie. Allez, viens, fume une cigarette avec moi. C'est ça, mange un bout de machin. Je suis là, la nuit ne fait que commencer. Tout à l'heure, je t'ai vu pleurer. Ou alors, était-ce l'autre jour? Qu'importe. Tu es allé marcher derrière les pots de laurier rose. C'était si simple et si misérable de te voir ainsi marcher, partir, aller te promener derrière les pots de laurier rose, comme si toi tu avais l'habitude d'aller te promener derrière les putains de pots de laurier rose. Et alors là, alors que personne ne te voyait, mais moi je t'ai vu, j'en suis sûr, je t'ai vu, tu as pleuré. Et c'était si beau, et c'était magnifique de voir ta tête, ta petite tête qui pleure. Car si tu savais au jour le jour les bruits que la nuit la banquise fait quand elle craque dans ta tête, et que moi seul l'entends, car tu sais que je l'entends, tu ne peux rien me cacher, petit coquin, tu ne peux rien me dissimuler, nous sommes de sang et de cœur liés, mon frère d'âme, mon élu, mon favori, mon doux, mon tendre, mon joli, mon choisi. Et tu sais que je pourrais te tuer pour ce silence terrible que tu gardes, alors que tu sais bien que je suis au bord de la mort quand tu ne dis rien. Parce que c'est facile pour toi. Tu me regardes et tu crois que cela pour moi est facile, de déballer ainsi mon cœur, de venir choir comme un oiseau blessé entre tes doigts morts. Tu ne sais pas, tu ne veux pas savoir que je suis sur un fil. Je jongle entre la vie et la mort, là, tu comprends? Entre tenir debout et m'écrouler par terre. Tu dois bien le sentir un peu. Alors, pourquoi te tenir loin à cet endroit, à ce moment précis de mon explosion perpétuelle? Car tu sens bien que nous sommes face à un moment un peu particulier. On peut dire ça? Tu veux bien? Mais réponds, putain! On peut dire ça? Je prends ça comme un oui. Tu sens bien que nous sommes face à un moment un peu particulier. Et ce moment, il ne tient qu'à nous de le transformer, de le sublimer. Ok, je n'insiste pas, non, non, non. Non, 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 s'il te plaît. Non, non, ne joue pas à l'hôpital qui se fout de la charité. Je n'insiste pas. Du moins, pas plus que toi, tu insistes en ne disant rien. Et je te reprends tout de suite. Il ne s'agit pas pour moi de changer les gens, car je te vois venir avec tes formules de circonstances. Il ne s'agit pas pour moi de changer qui que ce soit, car osons le mot, je t'aime comme tu es. Oui, je t'aime comme tu es. Ou plutôt, j'aime ce que tu deviens. Et c'est là toute la nuance. J'aime ce que tu deviens. J'aime ton devenir. Et donc, permets-moi, en tant qu'accompagnatrice, on peut dire ça, oui, on peut le dire, non? Qu'on s'accompagne. On peut le dire. Donc, permets-moi de te dire, en tant qu'accompagnatrice, en tant que tuteur, tutrice, permets-moi de te dire que je n'aime pas ce que tu deviens. Excuse-moi, ce que tu es en train de devenir. Et ce n'est pas cela que je veux changer. Je veux simplement t'indiquer là où j'en suis moi, de ce que tu es en train de devenir toi. C'est tout. Tu comprends? C'est tout. Tout à l'heure, tu es parti seul sur la banquise entre les pots de laurier rose. Tu t'en souviens? Bah, heureusement que je m'en suis aperçu. Si je n'avais rien vu, tu serais loin, à l'heure qu'il est, et il n'y aurait plus sur la neige blanche que les infimes traces noires de tes pas au lointain, mais je t'ai vu. J'ai aperçu ta fine silhouette se détachant sur la banquise, s'en allant tout doucement, sans rien dire, pour ne pas déranger. C'est comme ça que tu dis, c'est comme ça que tu penses, non? Car oui, c'est vrai, tu ne le dis pas, mais c'est vrai. Pour ne pas déranger. Toujours pour ne pas déranger, c'est ça?
Mais pourtant, c'était bien clair quand on a commencé, non? C'était bien clair qu'on se dérangerait l'un l'autre, qu'on s'aimerait pour ça. Tu te rappelles ce soir où je t'ai dit « déblaie-moi » ? Tu dois t'en rappeler, tu ne peux que t'en rappeler. C'était donc bien clair, dès le départ, qu'on s'aimait pour cela, non? C'était bien clair que c'était ça le contrat, qu'on s'aimait pour cela, que c'était ça l'objectif, se déranger, non? C'était pas ça? Alors pourquoi tu hésites encore? En fait, c'est tout le contraire. C'est quand tu ne veux pas me déranger que tu me déranges. Tu comprends? C'est là que tu me déranges. Car tu mets en doute mon amour, car tu me dis, sans me le dire, que je ne suis pas capable de supporter ça, tes petits dérangements. Mais tu ne sais pas quel risque tu encours quand tu ne veux pas me déranger, petit con. Tu sembles ne pas savoir que je serais prête à fracasser ma tête sur les murs, ta tête à casser tout ce qu'il y a dans cette chambre, à tout faire voler en éclats, les murs, les vitres, le lit, les oliviers, les fauteuils, arracher la moquette, faire tomber les glaces, tordre le rideau, mettre en feu la salle de bain, pour qu'enfin, une fraction de seconde, tu oses, tu essaies, tu veuilles bien, un petit peu au moins, un petit peu me déranger. Alors si tu souhaites absolument passer inaperçu, je propose que nous mettions désormais cela au clair et que je parle de toi à la troisième personne. Je veux dire, je parle à toi comme si tu n'étais pas là, je te parlerai désormais comme si ce n'était pas toi qui étais là, très évidemment, à côté de moi, de toute certitude, tapis dans l'ombre de la nuit ou du matin. Voilà, on va faire ça. Oui, excuse-moi, car vraiment, là, j'ai l'impression que tu n'es pas là. Je suis désolée, je pourrais essayer de faire semblant que tu sois là, je pourrais faire ça, je pourrais continuer longtemps à parler comme ça, comme si tu m'écoutais, ou du moins comme si tu allais me répondre. Je pourrais m'adresser directement à toi, comme si effectivement nous étions en situation de dialogue, et que d'un moment à l'autre, rompant cette banquise immense, tu allais me répondre. Mais de toute évidence, tu ne répondras pas, tu ne veux pas, tu n'oses pas me répondre, ou alors tu n'as rien à dire, je ne sais pas, mais en tout cas, tu ne réponds pas. Donc je vais faire quelque chose de très simple désormais, je vais faire comme si tu n'étais pas là, si ça ne te dérange pas, ça te dérange? Je prends ça pour un non. Donc il, c'est toi, au cas où tu n'aurais pas bien compris, il, c'est toi, celui que tu es, ou plutôt que tu n'es pas, celui que tu refuses décidément d'être, celui-là, toi, qui est en face de moi, qui cherche tant à disparaître. Il est très beau. Il est très fort, il est très doux, il est très charmant, mais il ne dit rien. En cela, il est redoutable. Il me fait peur et je l'adore. Il ne dit rien. Ne lui parlez pas, vous voyez bien qu'il ne dit rien. Il est devenu zinzin. Il est capote, amorphe, ponctuel dans sa détresse. Il est à bout de course, le bonhomme. Ne lui en voulez pas, c'est comme ça. Il est foutu. Mais moi, parlez-moi, s'il vous plaît. Que quelqu'un ici me parle. Putain! Il est mort, vous comprenez? Oh non, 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 je dis ça en rigolant. Je ne veux pas te faire peur, non, non. Mais pourtant, c'est bien ça, ma sensation. Il est mort. Voilà, je le dis comme ça, là. Un petit peu, lâché au loin, à qui mieux mieux. Il est mort. C'est ce que je sens. Mais il est magnifique, car d'une façon ou d'une autre, il va renaître. C'est ce que je sens. Il va renaître tout doucement. Il est foutu, le pauvre garçon. Il garde tout pour lui. Il est avare de sa folie. Eh bien, moi, je te la donne. Je te la donne tout entière. Tiens, prends, mon chéri. Prends, mon garçon. Oh, Seigneur, je suis folle. Pourquoi tu as peur de me déranger, salopard? Tu sais que cette lampe me torture la nuit. Cette lampe d'amour que je veux construire pour toi. J'y pense la nuit et je la voudrais déjà finie, pour te l'apporter, pour venir te donner au creux de la nuit ces lueurs de compagnie. Parce que même si définitivement depuis trop longtemps déjà tu t'obstines à ne pas le croire, l'amour est contagieux, je te le jure mon frère, mon âme frère, je te le jure, l'amour est contagieux et partout où il passe, pareil à cette lampe d'amour, les autres le suivent, car on ne peut que suivre l'amour tant il est irrésistible. L'amour est une grande roue, une grande pierre, une grande boule de neige qui emporte tout ce qu'elle rencontre sur son passage. Et toi, je t'aime.
Et je vais te bouleverser, tu entends? Je vais t'emporter dans l'eau glacée de ton ruisseau. Car c'est bien le ruisseau de ton silence que je remonte là. Et je te garantis que ce ruisseau est gelé et que je me pèle le jonc comme Jaja. Il faut bien que je t'aime pour ça. Alors fais-moi confiance. Allonge-toi sur le sol avec moi. Regarde le ciel et avec lui pleure et souris. Je te le jure. Pleure et souris en même temps. Tu ne sais pas que le cœur peut renaître. Tu ne sais pas qu'un cœur peut renaître. Tu ne veux pas le croire. Tu as lentement dispersé les uns après les autres les 1000 orties, les 1000 bris de verre sur le chemin de ton cœur pour n'y pas revenir. Mais tu y reviens par la force des choses, par le fruit du hasard aux lueurs du matin. Alors souris et pleure en même temps, s'il te plaît. Souris et pleure en même temps ou je te tue. Je te gifle? Non? Alors souris et pleure en même temps, je te jure. Tu n'as pas le choix de toute façon. Regarde, je te tricote et je te détricote. Je te tricote. Je passe doucement mes mains sur le dos de ton âme, je te caresse, je te fais des chatouilles. Je vais continuer ce long effort jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien de nous, jusqu'à ce que nous disparaissions l'un dans l'autre. Je vais te sonder, te ressonder, te prendre et te pourfendre. Alors tiens-toi prêt à subir les assauts irraisonnés de mon amour. Tiens-toi prêt à subir l'amour infini de mon corps contre le tien, de ma vigueur contre ta force, de ma folie contre la tienne, de ma soif contre tes genoux, tes jambes, de mon sang contre ton sang, le mien, il n'y en aura plus tant que le tien, il y en a encore. Je veux mourir dans toi, tu comprends? Je veux mourir dans ta chair, je veux choir dans ton souffle. Alors ouvre ce volet où je ne réponds plus de rien, tu m'entends? Laisse passer la lumière, tu veux? Tu ne veux pas? Mais nous allons soigner l'orage, mon chéri. Nous allons croquer l'orange, c'est promis. Parce que regarde, prends parfois le temps de regarder. Regarde comme nous sommes dignes. Regarde comme nous sommes beaux dans la lutte, mon frère. Welcome back to the old land. Entre terres de discorde. Voici revenus les pommes en sueur, les hommes en pleurs. Voici revenus les anciens orages et les vieilles querelles. Regarde l'amour qui vient. Oui, c'est bien de l'amour dont je parle quand je te dis que je vais te déranger encore et encore. Voici venir l'amour et me voici revenu. Je suis revenu car tu allais mourir. Là, reclus dans le coin de la pièce. Moi, je le sais. Et c'est pourquoi aujourd'hui, je viens te déranger au fond de cette chambre immense où tu te tenais meurtri. Regarde. Ouvre les yeux, regarde comme je suis belle. Me revoilà. Bienvenue dans la lutte. Mon pauvre garçon, tu es plein de neige. Laisse-moi te toucher encore, tu veux bien? J'ai le droit de faire ça? Mon Dieu, tu es gelé. Mais d'où viens-tu, toi? Combien de temps as-tu passé sur le lit de cette banquise sans rien dire? Oh, mon Dieu, mon pauvre amour. Et moi qui te laissais comme ça? Tu es tout blanc, mon ange noir. Allez, laisse-moi te déblayer un peu. Tu veux bien? C'est mon tour. Voilà, laisse-moi faire. Regarde. Je te gifle une fois. Allez. Ouvre la bouche, allez. Toujours pas? Je te gifle une seconde fois. Hein? Ouvre la bouche. Tu vas y arriver, non? Alors je te gifle encore. Allez, s'il te plaît. Souris. Parle. Je te gifle. Nous serions en train de nous écarter, tirer, attirer par la même force inexplicable, mais cette fois inverse qui nous a tirés, attirés l'un vers l'autre. Tu crois que je ne la connais pas, cette chanson d'horreur? Tu crois que je ne le connais pas, ce conte pour faire peur aux enfants? Mais je le connais par cœur. Nous ne sommes pas les seuls dans cette situation. La précarité de notre bonheur, notre tapis de grâce qui ne tient qu'à un fil, c'est pareil pour tout le monde, tu sais. Alors ne te lamente pas. Nous marchons sur le fil de la confiance que nous avons l'un en l'autre, que nous avons en nous-mêmes. Pourquoi regarder en bas? Si tu regardes en bas, tu es mort.
Et là, tu sembles regarder en bas. Si. Tu regardes en bas. Mais lève la tête, mon Dieu. Lève la tête, je te dis. Tu ne veux pas. Alors qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ou plutôt, qu'est-ce que tu veux que je ne te dise pas? Tu crois que je ne la sens pas, la réalité autour de laquelle tu rôdes? Tu crois que je ne la sens pas venir, qui s'approche à pas de loup, à pas feutré, bigarré? Tu crois que je n'ai pas compris la chanson? Je la connais par cœur. Alors la réponse est claire, d'accord? Tout dépend de la manière dont tu te poses la question, mais la réponse est non, d'accord? Ou la réponse est oui. Oui. Je t'aime. Mais je ne peux pas passer mon temps à te rassurer, d'accord? Je ne peux pas passer mon temps à surligner l'évidence. Je t'aime. Tu ne le sens pas. Tu ne le sens pas ou tu ne veux pas le sentir? Mais bon Dieu. Se réveiller un matin, ou plutôt une nuit, et se convaincre que l'autre ne vous aime plus. Mais pourquoi s'infliger telle violence? Bon Dieu, bon Dieu, bon Dieu. Pourquoi tel supplice? Vis ce que tu as à vivre. Je suis là pour l'instant. Pour cette vie du moins. Profite. Ne te pose pas de questions, bon Dieu. Nous nous aimons, c'est tout. C'est quelque chose qui est là, mon Dieu. Qui est là. Sens-le. Ou si tu ne veux pas le sentir, tiens-toi loin alors. Mais ne viens pas te mettre à côté de moi pour me faire sucer tes doutes. Tu sais que c'est contagieux, l'angoisse, tu le sais, ça. C'est contagieux, ça peut blesser très fort, l'angoisse, tu le sais, ça. Alors maintenant, faisons table rase, tu veux? Faisons comme si de rien n'était. C'était une drôle de nuit, voilà tout, on va mettre ça sur le compte de la nuit ou celui du matin. Mettons ça sur le compte de la nuit, pour mieux absorber le matin. Ce sont des choses qui arrivent, hein. Nous avons eu des mots, voilà, on peut dire que ce soir ou ce matin, nous avons eu des mots, et pourtant, regarde, on s'en sort bien. On n'en sort pas plus mal, non? Nous avons eu des mots, mais je crois que ce n'était pas vain, et même que tu le veuilles ou non, d'une façon ou d'une autre, je crois que nous pouvons affirmer que nous nous sommes fait du bien tous les deux, et que cela nous fait du bien d'être ensemble, hein, d'avancer. Nous avons eu des mots, oui, oui. Nous avons beaucoup parlé de neige qui tombe, de neige qui s'amasse et forme une banquise. À présent, parlons de feu, tu veux bien? Parlons du feu immense qui se nourrit du plein, du vide et de l'horizon et qui fera tout fondre, tu veux bien? Parlons de ce feu-là. Pense au feu. Ne te blesse pas toi-même, je t'en supplie. Évite de te blesser toi-même. Quelle tristesse. Prends soin de toi, je te le jure. Je me moque de savoir si tu es comme ci ou comme ça. Je t'aime. Pour l'instant, prends-le pour acquis. Non pas pour dû. C'est une croyance, mais pas une créance. C'est bien clair. Tu sens la différence? Je crois à notre amour, mais je ne lui dois rien. Repose-toi, je t'attends. D'accord? Je t'attends très bientôt. Je t'aime, ne t'inquiète pas. Et toi, en m'attendant, aime-toi toi-même. Ça vaut le coup, je te jure. Je t'aime. Je t'aime et aujourd'hui, je suis heureuse de pouvoir te parler. Oui, oui, je sais ce que tu vas me dire, que c'était ton moment, que c'est le moment que tu choisis pour être tranquille et pour faire ce que tu aimes. Tu vas invoquer le café du matin, ou celui de la nuit, celui pour se réveiller, ou celui pour ne pas dormir. Car un jour, tu sais, à force de te tenir au loin sur ta banquise et de m'échapper lorsque je veux te soigner, car je veux te soigner, eh bien un jour tu souhaiteras revenir, pareil à ce soir, tout blanc de neige, gelé de solitude, et cette fois-ci, au grand foyer, à l'heure de nos retrouvailles, juché entre lune et soleil, tu ne trouveras personne. Oh non, excuse-moi, je ne veux surtout pas te faire pleurer, excuse-moi. Je suis désolé. Je suis trop exigeante. Je suis trop. C'est moi. Je suis conne. Je suis rien. Je suis désolé. Excuse-moi, je suis trop tout, toi. Je t'aime trop, en fait. Je t'aime trop. Je vais te tuer, je t'aime. Ou je te tue, je t'aime. Donc je te tue. Je vais te tuer d'amour. Excuse-moi, laisse-moi te toucher, je ne sens rien, mais où est-il celui que j'aime? Où est-il?
en quel endroit du ciel ou de la terre, de la nuit ou du matin, rendez-le-moi, où qu'il soit. Rendez-le-moi, s'il vous plaît. Où êtes-vous, mon cher ami? Seigneur, mais vous êtes insondable. Tu es insondable. Alors tu dois tout dire, d'accord? Tu dois tout dire désormais, d'accord? Tu veux bien essayer de tout dire, c'est possible. Tu veux bien faire ça? Dès qu'il y a quelque chose qui te traverse, qui te transperce de port en port, tu le dis, d'accord? Tu veux bien faire cet effort? Je joue le jeu, moi, jouons ce jeu-là. Tu veux bien? Allez, va, je te pardonne. Je te jure que je te pardonne pour ce qu'encore une fois tu n'es rien dit, rien fait. C'est rien. C'est déjà tout pardonné. Je n'ai plus qu'à me dissoudre dans notre tendresse. Je n'ai plus qu'à me ruer dans ton ronronnement. Je veux t'enrouler dans une grande cape d'amour sous la pluie, pour ne plus jamais rien dire d'autre que le soleil de nos yeux dans les yeux. Regarde comme nous y sommes. Regarde comme nous sommes bien. Je t'attends. Je t'écoute. Je t'aime. Dors, je t'en supplie, mon ami. Dors, je t'aime. À demain, mon chéri. À demain, même heure du jour ou de la nuit. Merci. Bravo. Bravo. Merci à vous. Merci d'être venu assister à cette représentation d'Enfin je deviens fou. Je vais vous proposer de sortir, vous aérer un petit peu, je pense que chacun et chacune en a besoin. Et ensuite, on va pouvoir revenir prendre un petit pot en compagnie de l'interprète et en votre compagnie. Donc merci de, voilà, si vous voulez rester. Merci.